Aryeliz, biz bugün yine pikniğe geldik değil mi? Evet. Züleyha, hadi bakalım. Biz şimdi nereye gideceğiz? Bir bakalım buralarda ne var ne yok. Bakalım mı? Evet. Aa, şu ağaca bakar mısınız? Burada tek başına kalmış kocaman bir tane ağaç. Onlar bir tane daha var. Hani? Tamam ama onlar kocaman olmuş. Bak bu daha yavru ağaç. Bak küçük, gördünüz mü? Küçük daha. Burada papatyaya benzer çiçekler de var. Gördünüz mü? O zaman lütfen. Birer tane koparabilirsiniz. Ay benim düştü. Tamam, başka bir tane al. Sen de düştün. Tamam, başka. Düştü. Ama siz tam kafasından koparıyorsunuz. Biraz aşağılardan koparın, gövdesinden alın. Tamam ya, kopuyormuş onlar. Hadi bir gidelim bakalım ne var ne yok. Bir gidelim şu yukarılara doğru bir gidelim. Bir gidelim, bu orman çok değişik bir orman Aryeliz, Züleyha. Sizce bu ormanın içinde ne var? Hadi bir gidelim bir bakalım orada ne var. Bir gidelim bakalım. Bir gidelim bakalım orada ne var. Züleyha, Aryeliz, bana bakar mısınız? Ya bu şeyin içinde, ormanın içinde böyle korku sesler gelirse? Bir git bakayım Züleyha, gidiyor, bir bakalım orada ne var Aryeliz. Bakalım mı, evler mi var orada, ne var acaba? Bir şey yok mu? Tamam, buraya gelin o zaman. Başka yere bir bakalım. Burada bakalım. Bakalım burada ne var? Bir şey var mı buralarda acaba? Bu kokmuyor. Bu kokmuyor. Mor çiçek var Aryeliz. Senin en sevdiğin renk mor. Alabilir misin? Düşmedi mi? Bravo. Alamadın mı Arya? Ben alayım mı? Ben alırım, merak etme. Anne koparsın. Bu sana. Bu da sana. Hadi gelin bakalım. Anne, ben getiriyorum. Anne, Siz sabahtan beri kumun içinde, toprağın içinde oynuyorsunuz. Sizin yüzünüz ne olmuş biliyor musunuz? Simsiyah olmuş sizin yüzünüz. Züleyha ağacın yanına gitmiş. Bir git bakayım sen de ağacın yanına. Bir git bakayım ağacın yanına. Neden? Hani adam? Dedim adam. Yeşil adam mı? Nerede yeşil adam? Nerede yeşil adam? Züleyha, sen yeşil adam. Sen yeşil adam gördün mü? Peki bu ormanın içinde saklambaç oynasak olur mu? Olur. Ne dersiniz bir saklambaça? Olur. Ama Esila ablanla Muhammed abin neredeler onlar? Bak şimdi onlar da gelecekler. Bakayım buna. Biz onlarla beraber bir oyun daha oynayacağız. Olur mu Aryeliz? Züleyha gel, biz oyun oynayacağız. Çok soğuk ya. Anne, hadi gidelim Nereye gidelim? Saklambaç oynamaya mı gidelim? Ama bakalım bu ormanın içinde yeşil adam çıkar mı, çıkmaz mı? Bilmiyorum ki, ona göre bakmak lazım. Eğer yeşil adam yoksa oynayabiliriz o zaman.